Hayawan mo't papanan may tinay tangal daw. Isungaw may kamay. Agyaman ako na tata. Hayawan na niya man nalitaw. Hagyaman akmat iti panangawis mo kada kamay. Awanan nyaman na tata. Kain awisin nyo adag iti apo ko yaw. Iti kasta, naragragsak taad adu tayaw. Diyos mio, Marimar! Oh, api-api na dakkel mo day tamatam ako mitaan niya. Sika talaga. Numay papanlangit iti kasi apaspasken. Sika ti numero 1 akadakkel ti eco bag na. Anya? Nangantay lang aruden. Agam, oy, nangyawid ka pa'y laeng. Ay, naing ba kumamot, ano ba sitlaeng? Agam, ay, ano ba yan? Aglop-lopyas ti eco bag mo iti makahan ang binalkot mo. Nagadumot nga imbagam si kabakla. No kayat mo, ingkamot mangibalkot. Apay ngamin ati binalkot ko amakan ti pagdudukotam. Ha? No awan tinasaya at nga ibagam. Aguli magkamanatan. Amin matlaangan pakibiyangam. Hay, marurudak. Anya? Ay, una yun din siyang idipaskan ijay ayan darita. Ha? Tila nagbayan ang nagibalkot iti ado amakan. Ay, wun nga ron. Di na mo ti agbain. Adaya nga min bain ay jay katawan. Ay, siyak ka ti mababain, ah? Tani, ada bisita da? Wan nga raw. Kitkitaan da niin siya nga agibalbalkot iti makan. Nga uray ado pa'y ti saan an alpas anangan. Magibabay na talaga day ta babae. Iso day ti tao, asan anasken nga awisen no adapasken. Mangibabain. Awang ba't ti may ibagbagak kini Mariin siyang kumare? Ha? Ayos lang, nga uray mangyawid iti makan, nukas di nga adapasken. Isu na laeng, tatijak magustuhan, uray makitkita na nga adupay ti saan anangan. Hala, addan ta nagdadakkel nga ikubag na. Ay, day tang ron. Iso ako na amang ibabain. Ken may sa ajak kayat, among kading aging gaita, may salawasan tinapalabas, manipod iti nagpapasken kami. Ngam di na pa insubsubli dagiti tupperware ang nagkargaan na iti makmakan. Anya? Uwan maray, at dapat tipinggan mi nga inyawid na. Nakuna na nga isubli na, ngam awan mo. Ay, unay nga ugali day ta. Nakipangan lang arudan, nangyawid pa'y, di na pa'y among agisubli ti pinggan, wano anya pa'y di tangay nyawid na. Uwan nga rud sapay nginginaan dagi jay ataparware ko. Nangro na jay pinggan ko. Awan manantay may sa dosina aginatang kun. Nakisayan manan ta di namat amuti agisubli. Mitan na day dyan ngayon siyang itikastari ta. Ha? Uray di balay. Mano apinggan kas kada taparwer tinya wawid na. Ngem pulos nga wan insubli na. Anya? Nagalas tiya ramid na. Uray ni bakit kaw. Nakunanay di akas taon ay tibain na kadagiti bisita. Gaputado pa'y tisana nangan. Ngem adda ditan agibalbalkot iti yawid na. Ugali nan samot tan di kas jay tata. Siguro Ngem day di iti rumbang apalpaliwan na. Takababain. Uwan nga rud tata. Isong ano adapaskin ije balay. Ha? Saan mi nga awisan? Saan akin na imot? Ngem mangibabain mo. Di na pa mo tiyagi subli iti usarayaw awid na. Isu nga inton kasangay ko. Diako nawisan. Pasensyalat na. Diyak magustuhan at talaga ti ugali na. Mura siya. Umadanin ti kasangay niya po ko may nga anak ni Lucing. Hindi min po awisan. Isumot lagayam, nga hindi nagpapaskandala kay Tino. Saan da nga inawis nin siyang? Wo na. Takas jay matlang ti naramid na ijay. Di la agbain mo. Awan na talaga ti babain day chay. Na ito lang na antikas jay nga ramid na. Isu adya kun kayat nga awisan manan, inton kasangay ko. Amang ano mangyawid manan itipinggan, kas kadaan niya dita. Sapay di na amo ti mangisubli. Ay katuan uray saan mo nga awisan. Iti kasta makadlaw. Mapanunot na asaan ang nasaya at kararamidan na. Wan na, saanan at talaga?
ngay gayam ni Kumari Rita inton bigat. Wen! Imaga na kanyang idi na minsan pa'y Ay nawaw, pasken manen! Hay! Apay nga ta. Oh, ano nga apay nga ta? Manon adara sa alimabasak ije balayda. Imposible no saan dak nakita. Ha? Apay nga ta adi inawis ni Kumare. Ay, madin sakit dia. Gumura ak no bilang lang. Anya? Awan mati amok anak kabasulakan kwa na tapno dinak awisan. Apay nga ta. Ay, tapno masungbatan day ta sa ludsud mo. Apay no sikan amis mo ti dumanon iti balayda. Isu ti sa ludsudem. Saan mat siguro? Urayak latan. Sigurado nga umay day jay numalam. Imposible asan nak nga awisan day jay. Apay nga ayan siyang. Saan kamot nga imay idikal man ijay ayan darita? Ay, nana, saan? Jak napan, gaputa dinak mat inawis. Nagsakit nga rin tinakam ko. Naimbag ka na kayong ata napan kayo amin. Siyak sa laang tinagmalmalam ang nagkulkulong idikalman. Amangan kit di maut no dati saan ang nagustuhan kan kanirita. Iso adi na kay nawais. Anya kumangay nana? Katawan mati amok ang nakabasulak kan kwa na? Panagkunam lang siguro. Nana, iso ada magam ni Rita. Amangan no dati na nagustuhan kan ka. Anya? Nasayata nasabat ka bakla. Ay, apay tata. Umay ka ito iti bala inton bigat. Ha? Ay, kano na? Ay, ati pasken nyo, ha? Kasanga di apok nga anak ni Lusing. Umay ka nga umay. Awisem to dagiti kakabsa mo. Tabangal daw tayo ijayan. Ay, sige. Adi amanak, iti panangawis yung kada kami, tata. Ni, apay ngay nga ta. Da kayo matlatan ti awisan dagiti agpapaskan. Ay, Apay ngay nga ta. kwa. Idi kasangay ni Kumari Rita, siyaklaan ti di na inawis kada tayo. Sa ita, di nakmat inawis dagi alakay. Kwa, diyak amuakan ka? No, apay di da kawawisin? Apay nga taya. Anya nga ta tinakabasulak kadakwada. Nagmadima ngamin, no basta latan mapanak adidak inawis. Naimbag man tamo. Ha? Ay napanagkunak, ada siguro na aramid mo, adi da nagustuhan, iso adi kawawisin. Ha? Apay anak ko nam data. Di ka man agsasao iti kasta si kabakla. Amom aya. Amok Ako pa? Ay, sumardeng ka man. Nagsakit lang arudan tinakam ko. Gapo iti saan da pa nangawis kanyak. Sa ita, kastakit din ti bagbagam. Ay, di ta ka man langan. Danya, kastamot lang timbagan ni baklakan ka. Wala na, kunamlano amuna ti mapaspasamak. Takas di timbaga na kanyak. Awan tupay ti bagbaga ni Kumari Rita kanyak. Ngam isukit din ti mangibagbaga nga adda kano di da nagustuhan nga inaramid ko. Amangan mat no pudno tinakunanakan ka. Ha? May saka mat abakit. Amam nga raod. Amo ka. Ngam diyak kaya tiyag saw. Amangan no siyak tiguram. Nasaysaya at no ni Rita mismo ti mangibagakan ka. Iti kasta. Awan may bagbagam kanya.
Katrabiin, Fidel, anak ko. Sapay na barbartag ka. Dito ya ka maturog na lang. Itian niya aga po. Ang mga nuur-urayan na ka ti asawam. Wano, adda ka di sa anyo ang nagkinaawatan. Adda ka di manan kalukwan ngay naramid mo, Di na namin luktan, tiri daw. Asino nga minti ng ibaga amarabyan ka. Anyat orasan. Nasaba ba? Ay nawaw. Anya anasapa mo't nga ibagbagam si ka Fidel. Kat no alas 11 itirabi ay. Isulat! Alas 11 pa lang. Isa nasaba ba? Ay unay kan ay anak ko. Di ka kadi mabain iti katugangam iti kastangar aramidam. Ay na! Lalaki tingatugangan. Sigurado ang mawatan nanang. Anya. Siguro, ti asawa man ang ti tataulan dagiti aso mi di rabi Mari Andrea. Ay nawaw, nakunampay Mari Maylin. Una yan day tang asawa, Mari. Talaga sakit ti ulo day ta Fidel, Mari. Dila agbain man iti kastangar aramidan na. Kanayon laangan amarabyan. Inton sumangpat na barbartak. Tidakas na, makadisturbo iti kaaruma. Hay na, pudno launay, Maray. Amom kaday, anapuyatak idi rabi gapo iti taul ti aso may. Ay, iso nga rod amabainak kadagiti kaaruma, Mari. Agasum man nga min day ta alas 11 iti rabi panagawid na, Maray. Ang mga no adamat ti kasinsinnarak na. Nangagkukat nga adati kasarsarita na. Anya ti ko na, Mari Maylin. Asino ti kasarsarita ti asawa? Ay na, lawan kaun. Diyak ko maibaga iti kumarik. Ngam na ilaw anak mo ta. Apay adi ka sumungbat, Mari Maylin. Ay, kwa, Maray. Diyak ang monopod no ti atap ko. Ngam idi na minsan anak pasintruak. Nangagko nga adati sa bali akasarsarita ni Pari Fidel iti silpon na. No sa anak nga nagkamalay, Joy tinagan na, Maray. No kasta. At dagayang manen textmate na, Mare. Nasaya at mata nagawid kan, Fidel. Pasensya ka, no, ito lang agawid ah. Bakit? Buludak man ta cellphone mo. Ha? Anan mo? Ay nawaw, basta adda pangusara. Ay, kuha, lubat. Madamdaman ton. Itad mo ka diwon, no? Ay, nawaw. Ipabulod ko kan ka. Nga maagure ka ta, i-charge ko biit. Bunti nga rudan, tasyak ti mangi charge. Ay nawaw, Ay, saan? Syaklatan. agpudno ka man kanyak, Fidel. Adda ka di limlimad mo, Naa. Awan. Anya ko mga iti ilimod ko, mate. No kasta nga rod, itad mo kanyak. Apay, aya. Asino to'y nakasave iti contacts mo, Ha? Ay, sus, nakita na pa ilang, mate. Asino to'y smart load ang nakasave iti contacts mo, kuna? Ay, kuha, ni... Oh, Kuha. apay anak kabaybayag ka sumungbat. Di mo ka di-expectanan ang makita, ha? Si Kaki Dimut. Ni ko na ita. Ni Manang Esther. Di ba kahit nga akin ko kay titirsi na dya paradaan? Saan asyak ti ululbudam si ka, Fidel? Takabisadok ti numero dagiti store owners dito lugar tayo. Saan ada ito'y ti numero ni Manang Esteranya? Ay, kuha, Jay. Ay, ang mga no barbarotisim na. Ay nawaw. Ibagam tipod no kanya kuno dadaulak da ito'y cellphone. Ha? Ay, kuha, bakit? Ni kuha da ita. Ni Joy. Asino ajoy? Ay, close friend ko mo ita. Ng friend only. Aging ganala iti-text. Bakit? Day, apay mbait ngayon war mo na kita gamit ti asawa. Mandriya anak ka. Talaga apapanawag day ta Fidel tatang. Ha? Ay, nawaw. Apay apo panawag. Saan lang ang mamartak ti asawak? Babaero pa'y? Agasam, tagdapay ka numit ti close friend na. Ay, nawaw. Ay, di kang tandaraso daw sa iti desisyon ba, anak. Ang mga no maala pa itinasaya at asaritaan da ita. Ay natatang, saanin ang maala da ito'y itinasaya at asaritaan. Mangibabain day ta Fidel.
Anyan tulaangan ti panunutan dagiti kaaruba iti kasta nga inaramid na. Anyat kahit mo asawan. Amangan no panunutan da, alumuslos siya nga kon, iso akanayon nga agbartek ti asawak. Wano saan, los siya nga kon, iso nagsapol iti sabali ni Fidel. Anya? Ha, uray kastuyak laang. At damot maipanakal ko, tatang. Ay, makamukay nga ruda namang sulbar iti pare ko tiyaw. Diya kaya ti makibiyang, ta mga no dumakal pa iti problema yung agasawa. Ay na, Mari Maylin, masurunak iti asawak. Close friend na kanumagayam day je ajoy. Anya? Day tatipod no, Mare. Kateks na laang kanong ngamjak mamati. Amok a more than friends da. Una yan ni pare Fidel. Nupay kasta, ipadas mo akasarita mare. Ang mga nuad dapay ti pagbaliwan na. Ay nawaw, awanlat amokon, Mari Maylin. Ken may sa, manu atawan matan anagan anosak. Saan mat amabalin atong palbiag nga anosak ti asawak, Mare. Wan makidi ah. Pasensyan ti asawak. Ngam sa anak akas kadagiti daduma a babae nga agan anos iti mamartak kan babaero nga asawa na. Diyak kayat ti may stress, Mare. Ad da abo maketak no ka. Wan makidi ah. Narigat nga agpaiso ti kasta mare. Nasaysaya atan no agsina kayo pay laang. Tapno makapagpanunot kayo anaimbag mare. Nay, anya da kita na isa ko nga inyawid mo, Fidel, anak ko. Gamit po na lang. Ay, nawaw. Di mo ibaga pinapanaw na ka ti asawa, manak ka. Ninanang met. Saan met Saan nakapinapanaw? No saan naka pinapanaw? Apay nga raw, daklat nagawid ka dito balay. Ay, kwa. Ay, siya, tinagdesisyon na pumanaw. Anya? Ay, kasama mo ngamin. Kanayon na matapagsasawan ti asawak. God's will siguro da ito yun Inli sinak ti Diyos iti mabali na pakaisagmakak. Kaslan tumaarmalay tingiwat ni bakit. Ang mga nuisop iti pakaalak iti sakit ko. Sardangan nakman si ka, Fidel. Ha? Di mo amaw tilablabidam. Anya God's will mo't nga ipagpagam. Iraman mo pa'y laang mat ti Diyos iti kalukwam. Anyang aminan ti gagara yun, nanang? Mas daawak laang aminan ako. No apa nagawid ti asawam iti balay. Anya ti imbaga na kada kayo ayan, nanang? Kasla ka nung amin armalay tingiwat mo. Iso ang nagdesisyon nga agawid iti balay. Ay, inulbudan na kayo manen ti anak yun, nanang. Kinapod no na, siyak tinang papanaw ken kwa na, nanang. Anya, kastoy nga amin, nanang. Kanayon amarabyan nga agawid. Inton sumangpat, nabarbartak. Saan laaday ta? Addapay sa bali a babae akatetex na, nanang. Close friend na kanukit. Anya, nukas ta. Basol na matgayam. Ay naglukon day ta, Fidel. Taibaga na pay laang a God's will tinapasamak. Anya, naibaga ni Fidel ti kasta, nanang. Wan nga raw danakaw. Usaran na pay laang tinagan ti Diyos iti kalukwan na. Ay, pasensya kayo, nanang. Kaya't ko laang nga ikan iti pagnakman na ti asawak. Iso akasta tinaaramid ko. Okay laang, Andrea. Nasaya at kit di at ikasta nga inaramid mo. Barang makaamiris ti anak ko. Kantap no agbutang matlaang nga agaramid iti kalukwan. No ammo na anaturad ka nga asawa na. Ay, imay ka, may Rosita, balayan. Ay wan, Carlos Abalayan. Imay ko lang kinasarita ti manugang ko. Ay, jak madam mo kadagita nga gasawa. Nagadaw ti di da pagkinkinaabatan. Ang bilibak mat iti anak mo, tauray nangiwat anak ka. Di na magkabkabilan. Wan takabutang na ti anak mo, Abalayan. Kan maysa, basol mo't laang ti anak ko. No apay anak kapungtot ti asawa na kankwana. Ay, maragsakan na ta, saan ka konsinti daw, Rabalayan? Ay talaga kasta, Abalayan.
No asino ti kammalay, iso ti mamagpagaan. Narigat matlaang tagbalin akon sintidor, kan man nakibiyang iti apa dagiti anak tayo. Dumakkel ti ulo da, kan amangan no adda maisawang tayo, wano maaramitan tayo, kat ad dapay adumakkel ti isyo. Pudno launay ka na ko na mabalayan. Umayak man gumatang, Auntie Tarsing! Awan ni Auntie Tarseng, Fidel. Le, sika magam tagbanbantay, Marimaylain. Wan, siyak ti tinangdanan na. Wan gayam, kumusta kayo na iti kumarek? Di kang pinagsarsarita, Maray. Si kantumo ngamin pare. Nagadu ako lukwam. Ay nawaw. Narigat mo't no pilitan mi payla nga ornusan ti gulo iti nagbaitan may. God's will da ito yun, Marimaylain. Anya agad swilmut nga ibagbagang. God's will. As in, plano ti Diyos. Anya, tapabasulam payla ang mat ti Diyos pare. Ay, nalawag mo't akarma ti mapaspasamak kang kaita pare. Bunga daytan ti kalukwam. Nagkapuan niya, nanang. Nagkapuak itayan da abalayan, Carlos. Napan ko kinasarita ti manugang ka. Ay nawaw. Apay napan kay payla ijay, mate. Apay ko maasaan. Mabuteng ka ka di amaamuak nga inulbudan nak, Fidel. Ay na, kas nakunak kada kayo. God's will da ito yun. Anya nga iti maramidak, mate. No kasto iti plano ti Diyos para iti relasyon may kini Andrea. Ay agsardeng ka man si ka, Fidel. Basol day tang ibagbagam. Anya agad swil nga ibagbagam bat. Ti bagam kit day. Ado nga min ti kalukwam. Iso na pasamak ti kasta. Ay na, nagsingputak tupay. Jak kabkabilan ti asawak. Wan, saan mo akabkabilan ti asawam? Ngam saksak tammat tirik na anak ko. Maawatak ni Andrea. Makapa-stress man mo ti mamartag nga asawa. Aglalo pa'y numakite-textmate ka iti sa balay. Anya? Ay na, pangaasim man, Fidel. Sarde nga munday ta God's will nga ibagbagam. Tasaan God's will ti kasta mapaspasamak. Resulta day ta. Makisarita iti asawam si ka Fidel. Awan ti plano nga agkid daw iti pamakawan na. Panunutak pa'y Na, apay kumapay lang ang panunutam. Saan mo't ada kayo ti agsakit ti lapayag na? No agsao-sao ti nangiwat nga asawak? Ay na anak ko, awan tinangiwat a misis no nasingpet ti mister. Kasano nga rod no God's will gaya manday taoy. Sayang lati oras ko. No di naktumot lang ikan iti second chance ti asawak. Bay, unay kayo? Magsipat kayo bay? Mamin ano ka di nga ibagakken ka asardengam ti mangibagbaga iti God's will. Unay ko? Naglawag asika ti adda kalukwan na, iso ano siyak ti sika. Demon usaran tinagan ti Diyos. Tapno maibagam ahusto laang tinaaramid, tanalawag mat akilo. Makakatawa ak man iti asawa, Mari Andrea. Ni, apay ka di, Mari Maylin. Adda ka di manin kalukwan nga inaramid na. Awan mo't ngam nadakamat na agad swil kano, ti kasta mapaspasamak kada kayo ita. God's will, tapno mailiklik kano iti mabalin apakaysagmakan na, Maray. Anya, naibagan ni Fidel day ta, Mari. Wan, Maray. Ay, talaga nga aramid day ta tao. Naimbaglaangan tanaturod ka amang sungsungbat kinkwa na, Maray. Narigat mat ngamin no agul uli magtayulatan, Mari. Mabit lang, Maray. Nisamot pari pidil ti agturong iti ayan nyo. Ay, nawaw. Anya nga tamanan ti ibaga day ta tao. Ay, tinasaya at Maray. Agawid kan. Sigurado asika tigagara na. Kasla sabong pa'y ti imot na. Agistorya kan to kanyak no kwa, Maray. Sabong parakan ka, bakit? Ay, nawaw. Sa anak mat adimawat iti sabong, Fidel. Pakawanan na ka din, bakit? Kasano nga rod apakawanen ka. Kat mapan mo kanumat ibagbaga agad swil tinapasamak.
God's will, tapno mailisi ka iti pakaisagmakam. Naimbag kumamit no imbagam God's will, tapno agnakam ka. Ngam saan mat nga rod? Panagkunam ka di? Kat husto ti kasjay nga aramidam, Kun kunak lang da dya bakit? Aklo nakakamalik. Isu asuray. Bunga ti dakas nga aramid ko tikas tayo mapaspasamak kada ta bakit? Naimbag mat na nakaamiris kan. Uwan bakit? Diyak kahit ngagsina ta. Diyak na erwam. No ikanak iti may sapay agundaway. Ikarit ngagsingsing putakom. Rumbang lang, Fidel. Maminsan pa'y nga agaramid ka iti kalukan. Di mo namnamaan nga awaten ka pa'y nga agsubli dito balay. Nalawag ka di, Uwan bakit? Nalawag. Isyo, Teka, ruba tayo bakit? ay naglukon day ta atiling. Sana balay. Maluman. Ay nawaw, no siyak ti agpuor, saan ko nga ipaangot kadakwada. Ay apo, tadumanon ti asok iti paraangan tayo. Sana balay. Itirawar lang mat. Saan adi tayo unag bakit? Di bagam kiti, talaga nga awan respeto dagita akaaruba iti padada a tao. Na. Tunggal lang puor da, umay ti asok dito'y ayan tayo. Inggagara daman akon. Ay na. Apay makontrol mo't ayan ni maritiling ti direksyon ti angin. Anya ngay ti amok, ang mga nuad da sakit tinakam na kanya. Iso akas tater aramidan na. Huston bakit? Dahil tamanin attitude mo ako na ako. Ay, rumuarak man. Mapanak gumatang iti pangrabyan ta. Di ka rumar. Bayam lang ti kaaruba tayo. No kaya't nadagpuo. Hoy, tiling! Sika magayam kurdapya. Mabalin ka di nga isardeng mo pa ilaang ti agpuor. Ngamin, dumanon maten ti asok iti paraangan mi. Ha? Ay nawaw. Pasensyakan ako kurdapya. Kundi pasensya ka, ng madlaw mo't ngayong gagaram. Ay saan mo't kurdapya? Kita Di mo unay ti agungot. Sapay masikog ka. Di ka madanagan ta isardeng ko pay laang ti agpuor tapno awan ti riray. Rumbang laang, tano saan? Ay talagang agapatak. Ay, unay ka mantayin bakit? Ay, rimuarak latbi. Adda ka dito na makiapapa. Ay nasa anak ang makiapapa niya, ibagbagak laang tipod no, Junisyo. Ay, di ka nagpalawag. Sumrag kakit din iti unag. Ay, maritilaing. Pasensya Okay lang pare Junisyo. Maawatak mo. Bugbog ka manin, ti attitude akaruba tayo, tilengan na ka. Apay ka na. Dumanon ka nung ngamin iti paraangan dati asok tatay. Anya, para lang iti data, bugawan na kan. Mabalin mo na makisarita na saya at Pasensyaan tayo latan tatang. Masikog ngamin jay tao. Kasta siguro talaga no masikog ti may sa tao. Sensitibo. ay nawaw. Uray di sana masikog kay kastanan. Ita masikog kay, ay na,
3 times batin ti kinarti na. Uray simple labanag. Shh, tangiwat mo tatang. Ang mga numangag na, katkarkaro ang ma-stress. Talaga, Jack, magustuhan ti ugali dahil Jack Cordapia. Mahilig nga giskandalaw. No, daduma ang mga kinabil dagatan. Bayaan yun tatang. Nagrigat ti agsao. Ang mga nuda tayo pa'y ti mapadaksan. No, sana si Mang pa ni Juniso nga asawa na. Ang mga niya naramin na kang kananakaw. Itay pa'y ataol dagiti aso, Junisyo. Ay nawaw. Basta talaga tado nga minti aglabas at tao iti parangan. No apay ngamin nagtarakan da pa'y laang iti aso Sapay ataol. Adda ay amit asaw asaan nga agtaon. Ada, naisuro da. Ay nawaw. Mapan mo man kit di ibaga pasardengan dati aso da. Sa anak makaturog no kwa. Ne, saan ba ito napigsa? Anya saan? Nagpigsa. Kat no nagsakitan tilapayag ko. Ay nawaw. Sa di na, ti pangipanamiti sa bautiniti ba manok, kay malukong bao, tilag. Padigwak man ti kaaruba tayo tatang. Ay nawaw, uray no kas din kurdapi akaruba tayo. Padigwan tayo latay da tatang. Sana bali, taado pa'y matinabati ang native ang manok tayo. Wala, mga no din, naawatan. Apay kumaasaan ka na mas matilutok tatang. Makamu ka. Malain ka. Ay, inyo aramidam dito ibalay, maritileng. Umay kayo kumapadigwan pare Junisyo. Ay nawaw. Ay, kasta, munti kaya't kumaray. Ay na, nabayagan, hindi na udya nagsida kami, tinitib amanaw. Awatem nga rodan paray. Naimbaglaang nga adamot ti sidaan nyo kinikordapya. Ay, uy! Paborito kay ni Cordapia ti sabaw tinitib amanaw, maray. Ay, sigurado. May sakaldero manan ngayon na po iti maibos. Nasaya at kit di tapno adamot ti pamigsana paray. Sa bagay Urayam ti malukong mo, Maria. Yalis ko bait. Saanan pare? Isubli yung tulaangan no kwa. Sana balay, taas idaglaang matibalay ni. Ay na, nagimasantiin lutom ang native manok, Junisyo lakay. Ay, namsog ka di mo lang bakay. Una lakay. Sino nga tinanggatangam iti native manok nga inlutang? Jack ginatang. Kin sana siya tinagluto bakit? Anya? Day tatipon na bakit? Impadi ko ni Mari tiling day ta bakit? Anya? Anay ko. Na? Bigla matasim makitichan ko, lakay. Ay na. Anay. Ay naman mo. Kano nagmati isang mo itay. Kung naman absog ka. Hindi imbagap nga impadi ko ni Mari tiling. Ay na. Ibaga man nasakit ti tiyan mo. Oho. Unay kan? Kung amin, ang mga nodain na yun nasa bidong ay. Ay nawaw. Nodain na yun nasa bidong. Syakti mo na na hostel. Ngam kas makita mo. Si bibiyag mo ita tao. Anya? Ante, adaman madlaw ko iti karo ba yung? Ay nawaw. Anya ray ta amadlaw mo, biya ka anakan. Kaslasan kayo mat-aklos, ante? Sipod imayak nagpa-share dito balay nyo. Diyak po'y nakita nagsarita kayo. Saan talaga biya? Apay ngay, ante. Dakda kayo lang arudan, dagkakaruba dito eh. Saan kayo pa'y aklos? Saan kami siguro nga agka-vibes ka anakan? Kinapudno na. Attitude namin ti Mrs. ni Dunisha, wakaroba, biya pa Kasta ka di, lolo. Kahit no ka na yun nabukawan niyan time. Basila garaw niyan ti matileng. No di na magustuhan ka agbukaw. Ay, kasta ka di, lolo. Ay na, saan man aday tati pagsaritaan tayo? Umay kayo kit din, tag merienda tayo. Itay pa'y nga agur-uray ti tinapay aginatang ko. Una yan, day taka-aruba yung antitiling. Apa yan, biya ka anakan? Diyak amo, ante. Pinakan ko lang mat ni waiting aso yung kuskusilapan na kitin. Anya?
Amangan mo't no imahinasyon mo laang. Wano amangan no wrong interpretation ka laang kaanakan. Saan, anti? Nakita no kasano ako silapan nakitay. Ita, maawata kon. No apay asaan kayo close, anti tiling. Saan matgayam anasaya at ti ugali ti karo bayo? Ah, Pudnon sa amo tinaybaga ni Lolo Sator, idi na minsan nga daw, anti. Kung kumpurmimot amadmadlaw mo kaanakan, di mo latan ikaskaso ni Cordapia. No da kami siguro ti kasta ti kaaroba na. Amangan na imakar kami, anti. Naimbag man kada kayo, tamaanusan nyo ti kasta nga ugali ti kaaroba yo. Sino ti mawag, Junicio, lakay? Ni Nanang, agawid ka nun ni Manang Sisil. Anya kumaita no agawid. Di mo ibagang agawid ka mat. Saan la siya? Agawid ta adwa ah. Ay nawaw. Iti anya aga po nga agawid dak iti ayan nyo. Kat kagurgura dak mat dagiti dadakkel mo. Uray dagiti kakabsat mo. Ti ugalim, ti tida kayat bakit? Kat, kas di mo't lang nga. Kaya wala dagiti karuba tayo. Ingkakit apanahin, urawa mo makagapaw. Basol ko manan. Rugya mo taging pakay, tagbiyahe tayong itong bigat. Sa anak nga agawid. Na, ay, apo. Agawid ka no kayat mo ti agawid. Basta siya, dito yakla ang balay. Kita ama, di ka manin mangyawid iti kabagyam dito'y balay. Agawid ka kaditi lugar yaw, tundi siyaw. Ay, uwan tata sa taor. Di asawam ngay. Sana sumurap. Di namit kayat ti makiaway, tata. Ha? Apay ka daw? Kagurgura ngamin ka no dagiti kakabagyak. Nga oray saan mo di na mo ngamin amaw, pamakurektar. Talaga nga ron nga attitude ni bakit ko. Oray da kayo akaaruma may kapag pupudutan na. Ganto siguro pagbaliwan na, yun di siyaw. Ay, un kayam tata. Mabali na pakikit-kita yung pailang ti asawak. Ay, awan pa ikaw, no may papaniti dahi ta, yun di siyaw. Sa nabalay, tanda man itiling na ano sa makikakaaruba. Urekas de ti trato ti asawam konkwana. Day tangarod tata. Ay, naimbaglakid din. Tanaanos ni tiling nga anak yaw. Uray kanayon nga apaan ti asawak. Iso akanayon ti agpakpakumbaba. Ay, wenda. Isumatin suro na di na dakadakwada, yun di siyaw. Ay, sige nga ro tata. Indakaon. Sa nabalay. Talulangal daw ko dyan. Anya ti kunam tatang, nagawid ni Junicio iti lugar da. Wayne, talungal daw na kanuijay. Asino nga iti kadwa ni Cordapia iti balay da. Awan na! Isulaang. Isu nga imbilin ni Junicio kadatayaw. Ay nawaw, no apay mangamin asan anak iawid iti asawa na tatang. Sapay masiko. Ti ko na ni Junicio kanyak. Kaya di na kano kayat ti sumuraut. Apay kanungay. Yamaw. Di na siguro kaalaan na giti kakabagyan nila kay na. At ti tumay naman. Ay nawaw. Ada ka din ni Auntie Bea. Awan ni Auntie Tiling. Nagpasentro. Kasta ka di. Anya nga minti masapol mo kini Auntie. Auntie Cordapia. Ay, di nakman o awagan iti Auntie si ka Bea. Ay, anya ngay nga rod ti kayat yung iyawag ko kada kayo. Cordapia na tangarod. Ay, nawaw. Anya nga minti masapol mo kini Auntie Tiling. No importante, mabalin mo't nga awagak. Sanang! Ni, pimanaw latan. Saan pa'y anag thank you? Auntie Tiling, imay na Auntie Cordapia itay. Apay ka naw. Jak mo Auntie. Di na matimbaga no anya. Basta sapsapulan na ka. Apay nga ta. Jak mo. Pimanaw mat adagos. Saan pa'y anag thank you kanya? Basta pimanaw latan. Anya? Mapanyulangan kitaan iti ayan dante. Ang mga na importante ti bagana.
Ay, una yan ti kastoy. Awan mat gaya man tilod ko. Kasano nga ta ang maawagak ni Dionisio. Ay, Lunes inton bigat. Follow-up check-up ko. Asino nga'y ti kadwak nga agpa-check up. No saan ang masapa nga agawid ni Dionisio. Sabay awan mat ni Tiling di tabalay ta. Mare Cordapia! Mare! Ni, adag pukpukaw. Kasla boses ni Tiling. Mare! Adaak! Umunag kalatan, mare! Sapsapulan na kano itay. Ada ka diti masapul mo. Ah, ay, kwa, mare Tiling. Salud-sudak ko ma, no adda load mo. Kan lumabalin ti makiusar iti cellphone mo. Awagak ko man ni Dionisio. Ayun awan ti parikot iti dayta. Mabitla ang mare. Ay, jak mo't maawagan ti cellphone number na, mare. Ipadas mo manan Cannot be reached, mare. Ay nawaw. Ay, kasano pa itan? Nalipatak mo't ngayon bagakan ko na follow-up check-up ko inton bigat. Anya nga ta, no syaklatan ti mang kadwaking ka. No okay laang Ay, isaanan, mare. Nakababain mo't kan ka. Anya kumangay ti pagbain ng mare. Awan ti sabaling agtitinulong no di da tayong agkakaaruba mare. Nakakandado mo ti balay may tatasator. Amangan no amuyo no sa dino tinaparan ti asawa. Ah, nagpasintro na kay hindi tila Indonesia. Anya? No, gusto tinanggag ka follow-up check-up ti asawam ita. Dagdanin sa magpas ngayon. Ay, huwag nagpaisaw. Inalipata ko na. Ay, naimbagla ang tada ni Mari Tiling anaanos ti ugali na. Ay, Ewan nga raw. Bili ba ka ni Tiling ta maanusan na ti ugali ti asawam? Umunag ka pa nga ron tagkapita. Pangururayan tayo ti asawam. kumusta nga tinapanan nyo ka ni Mari Tiling? Bakit? Nasaya at matlakay. Naimbaglaangan, tada ni Mari Tiling anangal alalay kanya. Mari? Itaman pa'y nga awagam iti Mari ni Mari Tiling. Wen atag kumari kami, lakay. Ay, nawaw. Uray ado, dagiti nagsasakit, abalikas ana isawsawang ko kenkwana. Kat nasaya at lata kanya. Kaya tasawan da ita, ado ti mangisaksakit kang kabakit. Tilang amin ugalim, ti di da magustuhan. Ay, wen nga rod lakay. No baliwam ti dakas nga ugalim, ket makibagay kay ti pada matao, sigurado, manayunan. Antapay mo't anangan. Di ka pa yung nakaluto ngamin. Ay, kat agluto akon di mo urayan. Saan mapaan ako ni Jitalon, tay pastor ko pa'y tayo nuwang ta. Agawid na kadagos. Agkape-kape nga rot sakbay nga agrubot ka, tapno saan ka amabisinan. Nalpasan. Sigurado ka. Ay nawaw, nalpas itayon. Agrubwata kaon. Sikanti makamong aglutaw. Tapno adda ka nag, intun sumangpita.
Adakon, nakaluto ka ba kahit? Ay nawaw, nagbiit kan Arturo lakay. Siyempre siyak pa iti ko nam. Ay ginanaka nga rudan, tamangan tamadamdama. Anyat inluto mamasida ba kahit? Nateng manen ta isumot ti adda. Basta dabugong na, ayusin. Wun, napanak gimatang itibugoong itay lakay. Agaw ka nga ro na. Mabibisi na ka. Mapanak gumatang iti masida nanang. Anda ka di pagatang yaw? Adda ka di pa'y kwartam, Krisanto, anak ka. Ay nawaw, kitno kahit itad lang ni tataambo iti tangtan ko. No kasta nga road, si kanti makaamaw. Gatangam no anya dagiti masapsapol dito'y balay, anak ka. Saan kayo nagpagatang iti para kada kayaw? Saanun, manulaang matitangdan mo. No agpagatang akpailaang, amangan no awanin ti mabatay. Okay lang nanang. Makipurdiyak to manin ha. Sa dino ay ati paggatangam. Iti tirsina ni Nina, tapno asidag nanang. Alaman nga rod anak ko, igatangan nak iti gatas ko. Umayaman kumatang Nina, adeng. Anya tigatanga manong. Nay, dahito itilistaan tigatangay nay. Ay nawaw. Nan ano ka manong Krisanto? Kapitpitak ka mat. Sapay, kasla na pugsat ta chinilas mo manong. Ngaraw, adanto mo yung pastor daan wang ididalam may. Anya? Panagkunakit nuwang ni Manong Arturo dayjay. Kumamat. Ay nawaw. Apay mat nga itidalan nyo pa iti nagpastoran day ta manong Arturo. Daytangan ti dyan mo ading Nina. Awang mo root ijay. Talaga nga datang tangsit na day ta manong Arturo ah. Bayamaw na day. Anyang iti maramidan may. Katalon damag ngamin ti dalam may. Ni, si kamot ti masalaw ko dito'y dalan, Krisanto. Sa dino tinagapom ayan. Napanak lagi matang ititirsina ni ading Nina. Manang lilay. Ay nawaw, apay nga rod akapitpitak ka. Sapay napugsat ta chinilas mo. Ay, adda ngamin na ipastoran wang iti dalan may. Jak siguradaw. Ngayon panagkunakin wang yun sa dayjay manang. Ay sus, naglukon ngay ni Arturo. Ay, ayos lang manang. Maawatan may, tadagayo mo ngamin ti dalan. Anusan min ati agsapol iti sabali a pagnan may, tapno awan riray. Bayam, kasaritak to ni Arturo. Ha? No amo na kumamot adalan, agad di na kumamot. Anak ka, napan ka laang gimatang, ngam kapitpitak ka bitang. Kan, ay sos, napugsat pa iti chinilas mo. Adda ngamin na ipagod anwang iti dalan tayo nanang. Anya, Way, nuwang damanong Artura kun manang lilay. ay una yan day tang aramid da. Bayan nyo latan. Anyang iti maramidan tayo, kadagada mapiman ti dalan tayo. Buwan mo't kiti malag shower ka pa nga raw. Bunto yung tiginatang mo amasida, ta siya akong ti agluto, anak ko. Adto yung tigat-gatang mabubuong manang lili. Agi amanak, na naading ko. Wan gaya manang. Imay gimatang ni Manong Crisanto dito'y Teresena itay. Kapitpitak. Sapay napugsat ti chinelas na. Wan nga rod, nasabat ko matlaang di tadalan itay. Nuang yun samot tinaipagod iti dalan da manang lili. Jak pa'y sigurado, ngam amangan no isune na. Una yan ni Manong Arturo. Amo na matapagnaan, ngam isupay lang mat tinagpasturan na. Dahit nga rod ka, talaga ama naging bubukod dahil nga Arturo. Ay na, kasaritam tulat ta manang nena. Nakakaasimat da Manong Crisanto kan nanabering. Sapay ijay lang ti shortcut adalan da. Unay kan Arturo lakay. Ay nawaw. Anya man ang tibasol ko lilay. Talaga ama naging bubukod ka. Ne, Nasabat ko ni Crisanto di tadalan itay. Kapitpitak, uray ti chinelas na, napugsat pa yan. okay, basol ko nga rod. Anya ko matiamok iti dayta, kat adak lang diti balay. No apay mat nga iti pagnaanda tinang ipagudam iti nuang. Ay nawaw,
Anyat parikot aya. Ket daga tayo mo dayjay. Wen, dagata. Ngam saan mat anasaya at tikas tangar aramidem, lakay. Ammom adalan dayjay. Ken maysa, awan tiruot ijay. Follow up, check up yung gayam inton. Biga na na. Wen nga rod, anak kaw. Adda ka di pa ilaang tinuang da Arturo nga impastor da iti dalan tayaw. At dapay nga raw. Kung naawanan, taman nung aldaw mo tayo. Sa may isa, awan mo truot akanan na ijay. Kuma? Ay, nawaw. Talaga nga datang tangsit da nga Arturo. Kasano pa'y itan, sa dino nga iti pagnaantayaw. Bayan tayo latan na nang narigat tagsasaaw. Ambo ka din nililay, tinaramid ti asawa na. Uy, nanang. Naibagak idi na minsan na nasabat ko. Mala, barang kasarita na ti asawa na anak ko. Awan mat ngamin ti daduma mabalin a pagnaantayaw. Iti talon dalaeng mat ti shortcut. Ita nga rotet, nanang. Ay nawaw, apay anak kailad ka pa'y laang dita si ka Arturo. Nabanno ka nagtrabaho jay talon. Apay, dakas ti agina na. Kat, awan ka diti planom amang yakar itinuang ta. Manong aldawon ana ipaguday jay iti dalan da Crisanto. Bayami jay ah. Na, talaga ama naging bubukod ka. Bagim laang ti pampanunutam. Eh, dagata mo iday jay ah. Ay na Arturo, talaga ama ibusan ti pasensyakan ka. Apay, sa dino nga ro, ti pangipanak itinwang ta. Oh. Ay kat ipwestong kumamit iti saan adalan. Agpampanunot ka kadi? Iti pa'y laang matpagpagnaan da Crisanto tinangiwaywayam. Pero huwisyo lakay, mairamraman tamat laang. Si kamot. Kasano apirwisyo ngay? Saan mat nga ijay ti dalan ta? Oh. Ay nawaw, agpampanunot ka kadi? Numarga ay ti igid ti talon, wan numadadaal ti kabete, o di si kamot laang ti kakaasi amang isimpa. Relax ka day. Sana margay day jay. Kino nagtibker ti kabiti na. No choice tananang. Anusan tapay latimag na dito italon daman ng lili ha. Uban kayo, tapno di kayo mapitakan. Ay nawaw, kasano no kamaten data tinuang da, sapay iti sentro ti dalan ti nakaipagudan na. Tumaray ta. Ay nawaw, nadadaal pa'y gayam ti kabiti da. Ay, wan nga rod nanang. Jakmat na mo, nung nakita da nga taday ta. Tapay adida pa iyakar tinuang da. Karmada siguro da ita anak ko. Naglawa mo ti mabalin na pagipastoran ni Manong Arturo. Iti dalan pa'y lang, mate. Narigat mo nga rod ti agriri tadagada mo nga rod. Di na amaw, kat isuntumot lang timang sagrap iti bunga ti dakas nga ramid na. Awanan ti nakakaasi amang isimpa iti kabiti a dinadaal tinuang da, no di ni Arturo matlaang ama naging bubukaw. Awanan ti ado asaw na lang. Uban kay Kidane. Tapno di tayo maladaw iti pa nagpa-check up yaw. Sa dino ti papanan nyo, Auntie Biring? Follow up check up ko ijay ili ita, balasang kaw. Aging gagayam ita, kat at dapay lang tinwang damanong Arturo ngayon pastor na iti dalan nyo, Auntie. At dapay lang nga ro, balasang ko. No addala ko madaduma amapalin a pagdalanan may, nasaya at kuma. Ay na, talaga day ta amanong Arturo. Nakatangtangsit, managing bubukod. Ay wun gayam. Saan nan samot nga amaw anarga ay tiigid ti talon da. Uray ti kabitay, nadadaal mo't laeng. Ustumat kit di tapno iso ti mang sagrap iti bunga ti dakas nga aramid na. Isuntumat lang ti mabanlog amang isimpa iti kabiti da. Barang day tanto ti pagnakman na. May kaya na lang. Kumain ti tricycle nga nawaga. Sige balasang kaw. Inakaw, ituloy tanto ti agistorya, kalpasan ti Arturo, Nagyamanak ni na. wan gayam. Din magas ni Auntie Biring dito'y balay itay, kat ti kunana, nadadaal ka no ti kabiti iti talon nyo. Anya?
Narga ay ta pinasturan nyo mat ngamin. Ay nawaw. Kinumayat la idinamin sa nanapanak. Mapan mo manan kitaan amanong. No apay mat ngamin nga ije kapay lang ag pastor. Anya kumangay ti bibiyang yung dagami mat. Wan ngamdalan mat pimanday jay manong Arturo. Ay nawaw. Ay di ka man agin lalaig si kanina. Tawan mo't kambom dita. Anya? Sumurot kanto di talon, Lilay, bakit? Ay nawaw, apay kumakit aglabaak ita. Tulungan na. Anya, tulungan? Di na dahil nga rod tinwang ti Cavite. Anya ti kunam? Di na dahil tinwang ti Cavite ti talon. Isu atulungan nak amang isimpa kunak. Daytan ti bagbagaken ka Arturo. Awan tumit ngamin ti denggem asaw. Agasam man, tamano nga aldaw ana ipagod tinuang taijay. No dimngeg ka kumakanyak idi, o di nasayaat ko ma. Ay, tumulong ka, tatalon ta dayjay. Anusam ti mangisimpa, kasi kamo ngamin tinangi pastor ijay. Ah, Idi pa'y nga ibagbagak, asaan ko mga ijay ti pangipasturam, tadalan kat nga rod da krisanto dayjay, ngam awan mat dengdenggam asao. Inuray mo pa'y anadadaal ti Cavite. ay kibasol ko nga raw. Tinwang mo tinang dadaal, sana siya. Ay nawaw, nuang dayta. Panagkunam ka di, kat adda panunot na. Ay na Arturo, talagang aghay blangadak no kastoy laeng. Mayata na nang. Awanan tinwang anay, pagod itidalan tayo. Nasaya at matno kasta, anak ka. Nalabsak pa ni Manong Arturo itay. Isimsim pa na ti Cavite a dinadal tinwang da. Hey, sapay nakapudpudot. Anya ngay ita, isumit laeng tinagsagrap iti bunga ti dakas nga aramid na. Mapangkon sa tulungan na. Anya, Nakakasimait. Uri kas ti aramid na. Tulungan lata. Ne, anyat araramidon di ti talon, may, Crisanto. Ay nawaw. Imaya, tatulungan ka Manong Arturo. Ah, Tulungan ka nga Cavite tapno malpas adagos. saan nakakagura? Ni, apay kumagurahan ka ngay. Una tayong pastor ko tinwang ko itidalan nyo. Napakawan kan Manong. Tinapatag at nakamiris kan. Ay, agyaman na karod a Crisanto. Alaman, tulungan na nga Cavite, taykan ka ititangdan mo. nagawid ka mo't adagos lakay. Kunak man no napan mo in simpati Cavite a dinadaal tinuang ta. Nalpasan bakit? Ah, nagpartakan? Tinulungan na karod ni Crisanto. Anya? Ni Crisanto ti may timulong. Oh, makitam dayta. Kitao ang nagaramidam iti dakas, nga uray matawan makagapo, iso at itimulong kan ka. Oh, di ka mabain? Mabainak nga rod. Diyak yung pag-arop at tulungan nak. Kalpasan ti naramid ko. Agbalin ko mga adal daytakin ka, lakay. Di ka kumaagbalin ama naging bubukod. Agyaman ka at tinulungan na ka ni Crisanto. Tano saan, amangan no aging gaita, kat saan pa'y anaisip. Naging bubukod. Agaramid kakit di iti nasayaat. Tapno iti udi na, si kanto ti mairanod. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.